Bana be se dumelang ke a dumedisa. Ya dumedisang kwa lona wa ka mehla makatollo wa go dikatue makatollo wa thepo tse tshweu tsheletsa mangope. Taola e supa kopano wa motho le modimo wa hae makatollo kgatha tsela mo ileng sekoteng. O tlo sa lefifi bathong ba apetse ka kganya makatollo ke ngaka tse ding. Thotlo makatollo ke no ka haro batho. Ke a dumedisa khutlo tse nne tsa lefatshe borwa le boya botjhabela bophirima. Ke a dumedisa bana beso hohle le mametseng le teng ebile ke a leboa. Ke a leboa ho motho ya qalang o shebella ska lebala o subscribe button e teng mono o bo so pepeta tampo le bele teng ka mono hore molaetsa o mong le o mong o kenang o fitlele founung ya hao. Ke a leboa bana beso haholo. Ke a leboa dinomoro 0682134374 address ke sebeletsa residential is on 6 extension 3 zone 6 extension 3 sebokeng se ka hara plek o thweng ke vale ka hara Vereeniging e ka hara Johannesburg e ka hara Gauteng province. Ke dana hore la itlwa he bana beso la itlwa taba eno phoka ha re kena tabeng ya ka jeno taba yo re tshwaretseng yona ke efeng bana beso taba ke ena mona ho fetola Twaelo Moetlo o e fetola Moetlo Twaelo ntho tse re tlwaetseng ho di etsa re le batho hore ke tse mpe kapa ke tse ntle but be se re di etsa culture ya rona. Ditaba di teng ke batla ho tlo fana ka bopaki bo ke na le bona ho sebetseng wa ka batho le ho tsweng haka ho thuseng batho ba bang. Ke ithutile ke bone hore dintho tse ngata ke ditlwaelo fela tse se bile di fetotse Moetlo bana beso ba rateile moreneng. Ke na tabeng phoka taba ya ho fetola Twaelo Moetlo ke etse mohlala wa pele bana beso hona jwale le ya bona hore batho ba ha jwale boholo ka mora makopokopo ho tla ntshwa di FM ho etswe marata ho letsuwe ka mora 12 batho jwale ba re ka mora 12 ha o sana taba di emere ha se di wile mosebetsi o fedile. Jwale ke ntho e etswang haholo malapeng a mangata ha ntse ke etsetsa batho mona na le nna hae mona family ke a bona ke ntho e etsuwang haholo. Jwale ntho eno e beng he ha o isa bana ba rona le ditlolo tsa rona ntho ene le tlwaelo re tlwaetseng o etsa ka mora mosebetsi se ba tlo e fetola ntho e ba e etsa Moetlo ra rona hae mona re a tseba ntate ha no qeta ho etsa mosebetsi o no ntshwa dipika ho jaifuwa ho etsuwa eng. It's fine o motho a etsa mara ha e ska ba Moetlo wa le lapa kaofela. Ke taba ya pele ene ke batla ho fana ka yona bana beso meetlong wa rona le masekong a rona bengwe le engwe e etsuwang ke baholo e etsuwe ka lebaka ena le lebaka hobaneng e etsuwa. So ntho ha motho a tla ho wena re le ntho e itseng ya etsuwa mara a sa fane ka lebaka la yona ke nagana hore ntho eno ke yona tlwaelo ye yentsweng Moetlo. Mohlala gona mona Bafokeng ha mosebetsi o le teng re sebedisa tamati tlamehile e be teng hobaneng tamati tlamehile ho ba teng ha ona lebaka. Eno ke tlwaelo ene e etswa ke baholo ho ya ka bokgoni ba bona e re ketse mohlala ke sa dutse bokgoni ntho tse ding batho ba banne ba di etsa hobane bana le bokgoni bana beso ba tjhelete le ho batla ho khotsofatsa ditjhaba tse tlileng ho bona tse ba di memmeng meketeng kapa mesebetsing eno. Jwale lona ba latelang se le latela ka hore mohlolo mong hae ha re tse mohlala wa nyala batho ba bang ho sebetswa so kapa ho sebediswa nku hae. Jwale ntate Mofokeng ha sa hlaba nku tse pedi lona se le tla le re no gona hae ntate o na hlaba nku tse pedi ha etsa mosebetsi ona sa hlabe nku e 1 kana go ntate nku eno ya bobedi yena na sa e hlabela ho caterer batho ba bangata bao ba mo tsamaelang but nku ye bohlokwa ke nku e 1. Jwale ntate yena ona sa tlwaetse kapo lona le hola ho tlwaetse ntate a tlwaetse ho hlaba nku tse pedi se le ra rona ha e mona mosebetsi wa ho etsuwe ne seo se ne se mosala morao kapo se ne se molatela. So bana beso se lwanka le sana le batswadi ba phelang baholo latelang mo letswang teng methapo ya maloko a lona le meloko ya lona le thole bathong ba baholo ka ene le botse hore
ena yona why ine e hlabua lebaka la yona ke eng ntho e senang lebaka bana beso ke le jwetsa nnete ke tsebang le batho ba baholo ba tsofetseng di ba tabotse dintho tsena tsa setso le tsa moetlo di ba otlile 10 noto ba etsa dintho tse ding ba re rona ntate ho hotse ho etsuwa ntho e tsena ha e bona ha re etse kaofela bo Afrikeng moetlong a rona ha re etse kaofela dintho tse hotseng di etsuwa tse ding dintho tse hotseng di etsuwa batho bano ba ne ba di etsetsa mabaka a bona ka nako eno tse ding ne le dipheko tseo ba di tholang dingakeng tsa bona rona se re batla ho e fetola moetlo wa rona ke na le mohlala o phelang o etsaetseng hae mona molo ha gola o sokola bana ha ntsa thola bana o tla fatshe so ngaka e ro yena e phoka mona o tlo tlamea go ro hlabe kgomo ha o qeta o hlaba kgomo nke le hafila teng o le kopanya le ntho ena le ena ka mora mono o tlo thola bana ha o qeta o thola bana o ba hake ntho eno jwalo ka kgoetsa melaleng ya bona o e hake jwalo ka kgoetsa melaleng ya bona ngwaneng wa hao wa o qetela e tlo lahleya ntho ena o tsebo ro tla bo qetile ka bana nnete a thola bana ba ka ba 9 ha ba se ba thola hetse bana ne se ba hodile bona ba bone ntate ho ke ba kenywa le hafila kgomo le bona ba neng ba bona se ba batla hore no mona hae mona ho kenywa le hafila kgomo ha thi ntho yeno ene le pheko ye thusang pele ya monna moholo hore dintho tsa hae di motsamahele hantle ha o fitla tabeng ya bana a batla ho haha motse bana betso so ha re ske ra fetola ntwaelo moetlo kapo ranka dipheko tsa rona tse re di tholang dingakeng tsa rona hore di thusahale be re batla ho di etsa dintho tsa leloko di kekebe tsa re sebelletsa 0682134374 residency ke teng mona sebokeng se vale ke teng bana beso ho motho a kalang ho shebella ska le bala subscribe so ntse re le tabeng ya ho fetola tlwaelo meetlo hona mono bana beso so ke kopa re di hlokomele ntho tsenana ebile re di botseng hore di tswa o kae hore di be di fitle monana be di finyelle monana re baneng le kutlwisiso ya tsona bana beso ke le kopa dinthonyana tse mpenyana le bo ragadi le bo mmangwane re a kopa tswetswe bana beso ha le se le thotse manyalo ha le fika manyalong a lona ho etsuwa tje se ke la tlisang dintho tsa lona ka hare ho malapa hobane ha le tsebe hore mono mo lenyetsweng teng hobane di ne di etsuwa ntho tseno tse kang tseno ha le tsebe lona ka ho se le fitla ho setse bana ho sala batho ba baholo le batho ba bontate ba hlokaetse boholo se le tla ka dintho tsa manyalong a lona di kenya ka hare ho rona mona na rona ha bo mohatsaka ho etswa tjena ka tsatsi le leng ha ke fitla kae lefung ho ntse o patwa ba ne ba tshela mobu onana tente enana e behelwang leloko ene atametse pela mobu so o etsa hore ha o kata wa mobu le go lena le atamela o bona ba tswe ka hare ho tente eno ba fumana batho bano ba tswa ka hare ho tente ha thi batho bana ba tswa ngakeng ye le mofokeng hore ba hlahlobuwe hore ha o katelwa mofu lona le skebe la ba ka tlase ho tente hobane ntho yeno e hatella hore ha le qeta ho pata ho patwe motho mong hape ha le qeta ho pata ho patwe motho mong ke bone ntho yeno e se fetwile kae hona mona ho nna mo e fetwile moetlo hore mofu ha kwahelwa ka mobu ha le a tlamea ho ba ka tlase ho tente ha le tsebe lebaka le bone etsuwa kae mo le leng teng se le batla ho itlisa monana so bana beso ha re se ra nkang tlwaelo ya dintho tse etsuwang le ha ile dintho tse mpe ga batla ho di fetola meetlo re tlo lahlehisa bana setso sa bo bona se lahleye totally ba ske ba itseba hore ke bo mang ba ske ba itseba ke batla ha re tlo gutla re tlo bua ke batla re tlo bua ka taba enana ya sebongo fanana kapo ho kgaola meetlo hore ana ke ntho e teng ke ntho e phelang na ntho ya ho kgaola meetlo so bana beso ke a le kopa ha be le hore le etsa ntho hae mohlolomong wena di guests tsa go tse di memmeng hae wa tseba ro tsamaisana le mofokeng okay mofokeng o rata tin fish ene mofokeng o dula le teng mesebetsing yao bana ha ba e bona tin fish yo mesebetsing yao ba itjwetsa hore ke ntho e hlokahalang ntho ena ya tin fish hore hai tin fish ya le siko
hona mosebetsi o kekebe wa tsamaya hantle ntate a ka kwata hampe bana ba hola ntse ba tseba taba ya tin fish ba hola taba ya tin fish so hlalosetsang bana le rute bana dintho tse ngata se di kene malapeng tsa dintho tse mpe ene tse o le hore bana ba hola ka tsona ba di tseba e le tsona dintho tse ba thusang ha le ba ruti tse tlameang hore di ba thuse le ba ruta tsena tse ka thoko rutang bana botsang mabaka hore hobaneng ho bujwa tin fish o motho o tsara mofuntate ona e rata mofuntate ona e rata it's fine ne le lerato la mofuntate but hono ha o bolele hore tin fish ha ile siko o sena matla o etsa tin fish o entse papa yeno ka moro mosebetsi wa ha no finyella badimong eno ne se le tlwaelo ya mofuntate hore yena o rata tin fish but ka jwala bonu le dikgotse eno tsa o ka polinku ya hao ke moetlo ono wa o etsa mosebetsi o tlo finyella tin fish ene se le tlwaelo ya ntate fela hore yena o tloaetse kapo lerato la hae hore o rata taba ena ya nnyo ya tin fish so bana be se hlokomelang le overspender haholo le dintho tse unnecessary la overspender haholo ditjhelete o kenywa ntho tsena le tsane le dintho tse seng bohlokwa so ke a le kopa bana be se hlokomelang batho ba tshwarelwa mesebetsi ke phoka ba ya tseba hore ha ke rate re overspend ha re tseng dintho tse bohlokwa tjhelete ke tjhelete ile tjhelete ya sebeletswa tjhelete e nyane e ngata le tjhelete e ngata e nyane ha ke tsebe bele go la nkutlo tjhelete e ngata e nyane ha we overspend for dintho tse unnecessary batla ntho ha eno hantle o itwisise o batle ntho tse bohlokwa o tse ntho tse bohlokwa ebe dintho tseno tse etsuwang tseno so 068 phoka o teng ka mehlala matsatsi 213 4374 ke teng bana beso ke teng